kita mau ke air terjun 7 tingkat. 7 tingkat. Bapaknya gimana? Kita lagi explore ya. Air terjun 7 tingkat, katanya sih 2 kilo lagi nih. Semangat, semangat. Putarkanlah sini. Harudang, mari kita Di atas sana guys, air terjunnya. Guys. Guys, ramba-ramba guys. Kami masuk ramba-ramba guys. Ayo, jalan. Oke guys, kita lagi di ramba-ramba guys. Kanan. Aduh, bahaya. Wow, kita sudah menemukan air terjunnya guys. Ini dia yang dibilang-bilang mereka, air terjun 7 tingkat. Air terjun yang pertama guys. Wow. Udah jalannya guys, susah. Ini air terjun yang kedua. Wow.
ke 5, ke 6 ya. Wow. Mantap. Di atas masih ada 2 lagi. Dia sudah seperti anak kecil. Gue juga kedinginan guys, udah mau gigil. Inilah orang kota ke kampung, ke desa, main-main air. Lompat nggak? Jangan lompat. Oke. Ini macam orang terdampar yang menurut gue.